Asa tiur manang ala ni aha do boi madabu motor sian kapal i Hambatak di Bontean Ambarita, Kecamatan Simanindo, Kabupaten Samosir, di ari Senin tanggal 31 bulan 5 na salpu, dipareso polisi do pitu halak parkarejo ni kapal i. Hatorangan on dipasahat Kapolres Samosir Amang Joshua Tampubolon di ari Selasa tanggal 1 na salpu di Bontean Ambarita. Hatiha i dipaboa nasida do na dipareso na pitu halak on asa boi diboto manang ala ni aha do boi maponggol parhitean ni kapal i. Ndang holan sian na pitu halak i, alai tong do pangidoan ni polisi hatorangan sian halak na pistar na mangantusi ruhut-ruhut ni kapal. Setelah kejadian tersebut, Polres Samosir sudah melakukan penyelidikan dengan memeriksa tujuh saksi-saksi, yaitu kapten, nakoda, dan petugas-petugas dari KMP Ihan Batak. Jadi kedatangan kami juga sekaligus di sini untuk melaksanakan prarekonstruksi. Untuk sementara kami masih melakukan penyelidikan karena dari prarekonstruksi yang akan dilaksanakan nanti kami akan melakukan gelar perkara untuk menentukan apakah ada unsur kelalaian, ya, dari manusia ataupun mungkin dari kapal atau alam. Jadi sampai saat ini kami belum bisa menentukannya. Di ari na salpu manongnong do sada motor tingki laho morot sian bagas ni kapal i Hambatak, laos marujung ngolu do sahalak pangisi ni motor i. Sian Samosir, Toba TV mambaritahon.